Уӕ изӕр хорз! Эфиры хабӕрттӕ студийы Бицъоты Фаризӕт цыбырӕй нӕ равдыста. Ӕфсӕддонты бинонтӕн ӕххуысы мадзӕлттӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд сӕрмагонд операцийы архайджыты хиуӕттимӕ, бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Ӕрбацыдтӕн уымӕн ӕмӕ мӕ сӕр риссы рагӕй рынмӕ. Мӕ сӕрыстӕй тынг тыхсын, мӕ иуӕй хатт ахауын. Уӕззау рынчынтӕн лӕвар операцитӕ скӕнын, цӕмӕй ӕппынӕдзух рыстытӕй фервӕзой. Дзӕуджыхъӕумӕ ссыдысты мӕскуыйаг дохтыртӕ. Цал боны уыдзысты регионы ӕмӕ цавӕр низтӕ дзӕбӕх кӕнынц, радзурдзыстӕм. 2000 метрӕй фылдӕр ног хӕтӕлтӕ. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ног кӕнынц донӕввонгады системӕ. Ныридӕгӕн Горӕтгӕрон районы куыстытӕ куыд цӕуынц? Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Сӕ иуафсгӕнинаг фарстатимӕ регионы разамонӕгмӕ ӕрбацыдысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты хӕстӕджытӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕфсӕддонты бинонтӕн кӕнынц алывӕрсыг ӕххуыс. Ацы здӕхт раздӕрау у республикӕйы хицауадӕн сӕйрагдӕр. Ныхасы архайдта регионы сӕргълӕууӕджы ӕмӕ хицауады администрацийы разамонӕджы фыццаг хӕдивӕг Биасты Игорь. Ӕппӕт курдиӕттӕм дӕр ис бӕстон цӕстдард. Сергей Меняйло бабар кодта алы фарста дӕр равзарын. 12 августы Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц ӕфсӕддон-уӕлдӕфон тыхты бон. Бӕрӕгбоны фӕдыл авиацийы пилоттӕ ӕмӕ ветерантӕн раарфӕ кодта Сергей Меняйло. Республикӕйы сӕргълӕууӕг зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, Ирыстон сӕрыстыр кӕй у йӕ авиатортӕй. Уыдонимӕ Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ Дзусты Ибрагим, Соколаты Геннадий ӕмӕ Александр Карасев. Сӕ традицитӕ сын нырыккон фӕлтӕр аккаг хуызы дарддӕр кӕнынц. Абоны хъахъхъӕнджыты хсӕн Уӕрӕсейы хъӕбатыртӕ Максим Стефанов ӕмӕ Датиты Алан. Сӕ лӕгдзинад ӕмӕ хӕсыл иузӕрдиондзинад систы райгуырӕн бӕстӕйӕн лӕггад кӕныны дӕнцӕг. Абон Уӕрӕсейы ӕфсӕддон тӕхджытӕ ӕххӕст кӕнынц ахсджиаг хӕстӕ, хъахъхъӕнынц бӕстӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ Мӕскуыйӕ ссыдысты дохтыртӕ. Федералон медикон-биологон агентады 85-ӕм клиникон рынчындоны специалисттӕ кусынц Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Мӕздӕджы. Исынц пациентты ӕмӕ ӕвзарынц адӕмы Мӕскуыйы дзӕбӕх кӕнынмӕ. Фыццаджыдӕр, сӕрмагонд операцийы ветерантӕн, сӕ бинонтӕн ӕмӕ уӕззау низтимӕ адӕмӕн ӕххуыс. Операцитӕ паддзахадон бюджеты хардзӕй. Бӕлвырддӕр Дзӕдзойты Фатимӕйы ӕрмӕджы. Андиаты Марат ныр аст азы цӕры рыстытимӕ, ӕдзух тӕрсы уынджы куы ахауа, уымӕй. Нӕлгоймаджы диагноз сӕры магъзы кавернома. Ирыстоны дохтыртӕ ӕххуыс кӕнынц рынчынӕн, уӕддӕр низ нӕ сысы. Сӕрыл вазыгджын операци хъӕуы, сдзӕбӕх уӕвыны ныфс ын радта мӕскуыйаг нейрохирург. Мӕ сӕрыстӕй тынг тыхсын, мӕ иуӕй хатт ахауын, мӕ ну, фӕкуырис вӕййы, иронау ӕй куыд зӕгъон, ӕндӕр нӕ. Мӕ Ӕрбацыдтӕн, цӕмӕй мын ӕй бамбарын кӕна. Гӕнӕн и операци скӕна ӕви ӕнӕ операци ис гӕнӕн. Фӕлӕ, зӕгъы, дыууӕ мын загъта, дыууӕ хабары, ӕмӕ, дам, операци хъӕуы. Афтӕ загъта. Фӕлӕ ахъуыды, дам, кӕн дӕхӕдӕг. Сӕрмагонд операцийы ветеран Сергей Авагимовӕн дӕр ацы мадзал у нывыл цардмӕ раздӕхыны фадат. Уӕззау цӕфы фӕстӕ Бетъырбухы дохтыртӕ фервӕзын кодтой ӕфсӕддоны, уӕддӕр схъис бахъыгдардта нуар. Йӕ рыстытӕй йын хуыссӕг дӕр нал ис. Фонд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ-йы координатортӕ Сергейӕн баххуыс кодтой хъӕугӕ дохтыры ссарынӕн. Получил ранение в 22 году. 2002 дыккӕгӕм аз уӕззау цӕф фӕдӕн 16 састы бӕрц. Ныртӕккӕ нейрохирургмӕ мӕхи ныффыстон, уымӕн ӕмӕ мӕ зӕнджы нуар хъыгдард у. Уый аххосӕй ӕдзух ӕнкъарын рыст ӕмӕ рӕхуыстытӕ, стӕй къуылых дӕн ӕмӕ мӕ къах рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ нал фенкъарын. Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм поликлиникӕйы иумӕйаг ӕркаст ам кусынц травматолог, нейрохирург, тугдадзинты хирург, медицинон психолог ӕмӕ эндокринолог. Дохтыртӕ бӕстон кӕсынц алы цаумӕ дӕр. Уавӕр уӕззау куы уа, уӕд медицинон кусджытӕ кабинетӕй комкоммӕ видеобастдзинад скӕнынц Мӕскуыйы профессортимӕ. Рынчынтӕ тынг бирӕ сты. Федералон медикон-биологон агентады дохтырты ххуыс ӕхсызгонӕй хъӕуы адӕмы. Мы уже побывали в Моздоке. Мӕздӕджы уыдыстӕм ӕмӕ дзы суазӕг кодтам 150 рынчыны бӕрц. Мӕскуымӕ сӕ бирӕты арвыстам. Бирӕ ис, астӕустӕджы низтӕ кӕмӕ ис, ахӕмтӕ. Операцитӕ сӕ хъӕуы, хонӕм сӕ нӕхи рынчындонмӕ. Ис нӕм нейрохирургийы центр ӕмӕ дыууӕ нырыккон операцион залы. Уым ис микроскоптӕ ӕмӕ нейронавигацийы системӕтӕ. Тынг бирӕ нӕм ӕххуысы фӕдыл ӕрбацӕуынц сӕрмагонд операцийы архайджытӕ ӕмӕ сӕ хӕстӕджытӕ. Уӕлдай лӕмбынӕгдӕр сӕм фӕкӕсӕм. Зонӕм ӕй, бирӕ бинонты ис маст ӕмӕ зиантӕ, уыцы тыхст уавӕры тыххӕй арӕх рынчын кӕнынц. Хатгай ӕххуыс фӕхъӕуы, йӕхӕдӕг цӕрӕнбонты адӕмы чи дзӕбӕх кодта, уыдоны дӕр. Мариам Дзариева фӕндзай азы фӕкуыста лор-дохтырӕй. Йӕ бинонтыл ӕрцыд стыр маст, ӕвиппайды амард йӕ чызг. Сылгоймагыл стыхджын дыккаг хуызы диабет. Уыцы низ дзӕбӕх кӕны ныр дӕр. Бынӕттон тугдадзинты хирург Къӕбысты Вячеслав Мариамӕн бауынаффӕ кодта мӕскуыйаг профессормӕ ӕрбацӕуын. У меня сахарный диабет второго типа. Дыккаг хуызы сӕкӕрниз мӕм ныр 10 азы бӕрц ис. Мӕ чызг ӕвиппайды тромбӕй амард. Уыцы цауы фӕстӕ мӕ туджы сӕкӕр тынг схызт ӕмӕ нал фӕкъаддӕр. Дохтыр тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ хӕларзӕрдӕ у. Уый мын бауынаффӕ кодта, цӕмӕй раздӕр схуыссон бынӕттон рынчындоны. Загъта, зӕгъгӕ, куы хъӕуа, уӕд мӕ уый фӕстӕ дзӕбӕх кӕнынмӕ акӕндзысты Мӕскуымӕ дӕр. Эндокринологы бирӕ пациенттӕн хуымӕтӕг таблеткӕтӕ нал ӕххуыс кӕнынц, скӕндзысты сын лӕвар операцитӕ паддзахадон квотӕтӕм гӕсгӕ. Мӕскуыйы 85-ӕм клиникон рынчындоны дзӕбӕх кӕнынц ӕппӕты уӕззаудӕр цаутӕ дӕр. Специалисттӕ цӕттӕ сты адӕмы сӕ центрмӕ райсынмӕ, цӕмӕй сӕ сдзӕбӕх кӕной тӕссаг низтӕй. Основная патология, конечно, Ацы регионы арӕх у сӕкӕрниз. Рынчынтӕм ис бӕрзонд ӕлхъывдад ӕмӕ ӕндӕр низтӕ дӕр. Бирӕтӕ сӕ акӕндзыстӕм Мӕскуымӕ рынчындонмӕ, уым сын скӕндзыстӕм операцитӕ. Мӕскуыйӕ специалисттӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрцыдысты ахсджиаг хӕсимӕ. Бынӕттон цӕрджытӕй бирӕтӕн уый у стӕм фадат зындгонд ахуыргӕндтӕ ӕмӕ профессортӕм лӕвар консультацимӕ бахауынӕн. Дохтыртӕ алы адӕймагмӕ дӕр кӕсынц лӕмбынӕг, архайынц ӕвӕстиатӕй вазыгджын операцитӕ кӕй хъӕуы, уыдоны се ппӕты дӕр райсыныл. В Северной Осетии мы приехали по заявке Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрцыдыстӕм Фыдыбӕстӕйы хӕстонты бинонты комитеты курдиатмӕ гӕсгӕ. Нӕ нысан баххуыс кӕнын сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн, сӕ бинонтӕн ӕмӕ республикӕйы ӕппӕт цӕрджытӕн. Рынчынтӕн сӕ бон уыдзӕн Мӕскуымӕ ацӕуын. Уым паддзахадон бюджеты хардзӕй райсдзысты хъӕугӕ медицинон ӕххуыс бынтон лӕвар. Гӕххӕттытимӕ уӕлдай архайд ӕмӕ бюрократи нӕй, рынчынты рады бирӕ лӕууын нӕ хъӕуы. Мӕскуыйы клиникӕты дзӕбӕх кӕнынмӕ кӕй арвитынц, уыцы адӕмы номхыгъдтӕ бынаты цӕттӕ кӕнынц. Происходит это у нас Тынг рӕвдз кусӕм, пациентты арвитыны процесс у хуымӕтӕг. Уайтагъд ӕрӕмбырд кодтам, цыдӕриддӕр хъуыд, уыцы гӕххӕттытӕ. Ныр дистанцион ӕгъдауӕй документтӕ аразӕм, цӕмӕй Мӕскуыйы дзӕбӕх кӕной сӕхи дарддӕр. Дохтыртӕ ӕххуыс кӕнынц ӕгас республикӕйы цӕрджытӕн. Абон истой районты цӕрджыты, райсом горӕтӕгты. Зӕрдӕ бавӕрдтой, цалынмӕ рады алы адӕймаг дӕр ӕххуыс райса, уӕдмӕ кабинетты дуӕрттӕ кӕй нӕ сӕхгӕндзысты, уымӕй. Дзӕзойты Фатимӕ, Дзукъаты Маринӕ, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕндӕр темӕтӕм. Доны куыстуат дарддӕр ног кӕны Горӕтгӕрон районы коммуналон системӕтӕм. Хызӕгты 80% хорз уавӕры нал сты. Иуӕй-иу хӕтӕлтӕ 70 азы размӕ ӕвӕрд. Фарста иуварс кӕнынц къӕпхӕнгай. Аразынц скважинӕтӕ, ивынц кусӕнгӕрзтӕ. Дыууӕ азӕй къаддӕрмӕ куыстуаты специалисттӕ сӕвӕрдтой ног донуадзӕны 2000 метрӕй фылдӕр. 1700 метры та баивтой зӕронд. На сегодняшний день я могу сказать, как исполняющий обязанности главы администрации, что звонков от населения нету, ввиду того, что водоснабжение налажено, люди довольны, благодарны работникам ГУП РПВВ за всю проделанную работу. Разӕй ма бирӕ куыст ис. Дачнӕйы хъӕу рацаразын хъӕуы скважинӕтӕм, Алханчурт ӕмӕ Михайловскийы баивын донуадзӕн системӕтӕм. Цӕгат Ирыстоны коммуналон инфраструктурӕ ног кӕнынц цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады райрӕзты пилотон проекты фӕлгӕты. На самом деле проблемных сел Горӕтгӕрон районы бирӕ хъӕуты ис ацы фарста, уый тыххӕй ӕмӕ иу хаттӕн ӕппӕт хызӕгтӕ баивын нӕ бон нӕу. Сунжӕйы дӕр баивдзыстӕм 800 метры Бибылы фырты уынгӕй Тельманы уынгмӕ. Цӕгат Ирыстоны Роспотребнадзоры зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой адӕймаджы иммунодефициты вирусы профилактикӕ. Акци арӕзт ӕрцыд фӕсивӕды ӕппӕтадӕмон бонмӕ. 15 азӕй 30 азы онг ӕрыгӕттыл арӕхдӕр хӕцы ВИЧ. Вирус халы иммунон системӕ ӕмӕ йӕ куы нӕ дзӕбӕх кӕнай, уӕд ӕркӕны мӕлӕтмӕ. Инфекци ссарӕн ис ӕрмӕстдӕр туджы анализӕй. Тест раттын лӕвар у республикӕйы кӕцыфӕнды рынчындоны дӕр. Специалисттӕ курынц, цӕмӕй цӕрджытӕ иртӕст цӕуой алы азы дӕр. Также с учетом Вирус туджы уылты кӕй хӕцы, уымӕ гӕсгӕ медицинон ӕмӕ косметикон процедурӕты рӕстӕг ахсджиаг у кусӕнгӕрзты сыгъдӕгдзинад ӕмӕ мастеры куысты уавӕртӕ бӕрӕг кӕнын. Цӕгат Ирыстоны сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ сабыр царды ногӕй агурынц сӕ бынат. Уыцы хъуыддаджы сын хорзӕх сты фонд Фыдыбӕсты хъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон преми «Возвращение». Уый фӕрцы фыццаг хатт сбӕрӕг кӕндзысты хъайтарты хуыздӕр проекттӕ. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы ветерантӕ куысты, спорты ӕмӕ хӕлӕрттӕн ӕххуыс кӕныны хъуыддаджы сӕхи куыд ӕвдисынц, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Хӕдзармӕ рыздӕхын кӕстӕр сержант Цыхуырбаты Зауырбегӕн ссис тӕккӕ зындӕр тох. Уӕззау цӕф аивта ӕппӕт дӕр, сабыр цард ын цыма ӕцӕгӕлон сси, нахуыр. Зауырбеджы хъуыдис ног тыхтӕ ссарын, цӕмӕй йӕ къӕхтыл ногӕй слӕууыдаид. Мӕскуымӕ бахаудтӕн больницӕмӕ. Уӕззау сӕфтӕ уыдтӕн, мӕ тынг зын уыдис, мӕхимӕ ӕхсӕвмӕ тынг зын уыдис. Фӕлӕ уже Мӕскуы куы федтон, адӕмы мӕ сӕ куы федтон, студис мӕ не взӕрдӕртӕ, уӕд сабыргай сӕм байдыдтон мӕхимӕ, стӕй мын ноджы мӕ бинонтӕ дӕр ӕххуыс кодтой. Мӕ фарсмӕ дысты кодта, сӕдӕ, стӕй ме мбӕлттӕ, уыдон дӕр мӕм кастысты, ну, цӕмӕй адӕймаг ма андӕгъӕла. Зӕнӕди сӕр сӕм адӕймаг йӕхимӕ ӕрцӕуа, ахӕм иттӕ фӕцыд сразу, фӕлӕ уӕддӕр ӕххуыс кодтой мӕ. Стӕй ӕрцыдтӕн хӕдзармӕ, фӕлӕ мын зӕнӕди мӕхицӕн. Мӕ сӕ мӕхимӕ ӕрцыдаин, уый тыххӕй мӕхуыдтӕг бирӕ рахау-бахау кодтон. Службӕйы размӕ Зауырбег архайдта армрестлингӕй. Фыццаг ерыстӕ цӕфы фӕстӕ уыдысты ӕрмӕст тыхтӕ бӕрӕггӕнӕг, фӕлӕ ӕфсӕн удыхъӕд йӕхи равдыста. Уӕлахизтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын бирӕ нӕ бахъуыд. Абон Зауырбег у Уӕрӕсейы чемпион, рамбылдта бӕстӕйы ерысты сызгъӕрин. Йӕ алы уӕлахиз удуӕлдай фыдӕбоны хорзӕх. Иу хӕст кодтон ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Мӕ фӕстӕмӕ базыдтан хӕсынмӕ, спортмӕ. Мӕ мӕм цыдӕриддӕр афтӕ куы сисӕм, афтӕ куы зӕгъон, цыдӕриддӕр мӕм уыдис ӕвзӕр хъуыды мӕ ӕвзӕр цыдӕр мӕ сӕры мидӕг мӕ хъыгдардта, уыдон мӕн афтӕ залы мидӕг ныууадзын. То есть тренировкӕгӕнгӕ сӕ уым ныууадзын ӕмӕ фӕстӕмӕ рахизын. Плиты Людмилӕйӕн йӕ фӕндаг бынтон ӕндӕрхуызон рауад. Фараст мӕйы хӕстон архайды бынаты. Уый фӕстӕ йын зын уыд хуымӕтӕг цардыл сахуыр уӕвын. Баххуыс ын кодтой фонды социалон координатортӕ. Сӕ фӕрцы Людмилӕ йӕхимӕ ссардта тыхтӕ ахуыр кӕнынӕн ӕмӕ дӕсныйад райсынӕн. Ныр ын ис ног нысан царды. Я прошла в это в фонде защитники Отечества психологическую помощь. Фонд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ-йы мын психологон ӕххуыс бакодтой ӕмӕ мын ахуыры цалдӕр хуызы бацамыдтой. Ӕз равзӕрстон программӕ «Фермеры скъола». Уым сахуыр кодтам амалхъомады бындуртӕ, байхъуыстам лекцитӕм фосдарыны ӕмӕ зайӕгойты куыстытӕй. Цы зонындзинӕдтӕ райстон, уыдоны фӕрцы регистраци скодтон зӕхкусӕн фермерон хӕдзарад. Уый фӕстӕ грантмӕ мӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдтон, ӕнтыстджынӕй йӕ райстон ӕмӕ ныр кусын. Тагъд Людмилӕ йӕ фыццаг тыллӕг сисдзӕн, йӕ нысан стыр ӕмӕ ахъаззаг, хъуамӕ йе нтыст ныффидар кӕна ӕмӕ йӕхи фермерон хӕдзарад сараза. Со стороны государства очень хорошая поддержка. Паддзахад иттӕг хорз социалон ӕххуыс кӕны, стӕй алыхуызон хуызты. Сӕйрагдӕр у равзарын дӕхицӕн чи бӕззы, ахӕм. Зӕгъӕм, ӕз равзӕрстон фермерон хӕдзарады рӕзт, чи та ӕвзары спорт. Гӕнӕнтӕ сты тынг бирӕ, уыдонимӕ бирӕ программӕтӕ дарддӕр ахуыр кӕнынӕн. Елхъанты Сергей дӕр сфӕнд кодта ног фадӕттӕй спайда кӕнын. Сӕрмагонд операцимӕ ацыд фыццаг бонты. Куы рбаздӕхт, уӕд разӕнгардӕй ахуыр кӕнын райдыдта. Дыууӕ азмӕ райста цыппар ахуырады. Дӕс азӕй фылдӕр ӕфсӕддон службӕйы фӕстӕ мӕ цард цӕхгӕр аивтон ӕмӕ разӕнгардӕй ахуыр кӕнын райдыдтон. Ногдзинӕдтӕ базоныны хъуыддаг мын сси зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Ныртӕккӕ цӕуын алыхуызон ахуырадон программӕтӕ, архайын форумты, гранттӕм курдиат бадӕттын. Уыцы архайд мын хӕссы стыр цымыдисдзинад ӕмӕ мын ӕххуыс кӕны рӕзынӕн. Ныр Сергей архайы стыр ӕмбырдты, дзуры регионы ӕмӕ ӕппӕт бӕстӕйы ӕмвӕзадыл, ноджы спортивон ерыстӕ. Арӕх ӕмбӕлы ӕмӕ ныхас кӕны фӕсивӕдимӕ, хӕдзармӕ рыздӕхыны фӕстӕ ӕппыныдзух ӕххуыс кӕны адӕмӕн ӕмӕ пайда хӕссы сабыр царды. Это очень важно для бойца, чтобы он. Ӕфсӕддонӕн тынг ахсджиаг у бынат ссарын сабыр царды, рӕзын ӕмӕ ахуыр кӕнын. Бирӕ азты ӕфсӕддон службӕйы фӕстӕ карз дисциплинӕйы уавӕрты адӕймаг арӕх йӕхи сыхгӕны алфамблай дунейӕ. Фӕлӕ бинонты, хӕлӕртты ӕмӕ ӕхсӕнады ӕххуысӕй адаптаци куы цӕуай, уӕд миддуне фӕуӕрӕхдӕр кӕнӕн ис. Адӕймаг ногӕй байгом вӕййы ног къабӕзтӕ базонынӕн ӕмӕ раздӕр хъуыды дӕр кӕуыл нӕ акодтаид, ахӕм хъуыддагыл архайынӕн. Ацы адӕмӕн сӕ хъысмӕттӕ алыхуызон сты, фӕлӕ се нтыстытӕ иухуызон ӕхсызгон. Сӕ бон бацис сӕхи ссарын, ӕнтыстджынӕй райдыдтой ног, сабыр цард. Сӕ историтӕ систы ӕппӕтуӕрӕсеон преми «Возвращение» ахсджиаг хай. Ацы дӕнцӕгтӕ ӕххуыс сты иннӕ адӕмӕн дӕр сӕ хъарутыл баууӕндынӕн. Всероссийская премия «Возвращение». Ӕппӕтуӕрӕсеон преми «Возвращение» у паддзахадон фонд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ-йы проект. Ацы аз преми лӕвӕрд цӕуы фыццаг хатт. Уый арӕзт у граждайнаг цардмӕ чи раздӕхт ӕмӕ дзы бӕрзонд ӕнтыстытӕ чи райста, уыцы ветерантӕн. Преми иу кӕны алыхуызон къабӕзтӕ, се хсӕн ис спорт, культурӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон куыст, ноджы бизнес ӕмӕ зондамонынад, ӕдӕппӕтӕй 10 номинацийы. Цӕгат Ирыстоны ныридӕгӕн балӕвӕрдтой 17 курдиаты, исдзысты сӕ 35 августмӕ. Уӕлахиздзауты равзардзӕн сӕрмагонд жюри, уырдӕм хауынц Уӕрӕсейы хъӕбатыртӕ, хӕстон архайды ветерантӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организацийы раззагдӕртӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Милдзыхты Амалия, Дзукъаты Маринӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты райдыдтой национ студентон лигӕйы спортивон ахуырадон ӕмбырдтӕ спортивон хъӕбысхӕстӕй. Дыууӕ къуырийы ӕппӕт бӕстӕ ӕстай тыхджындӕр хъӕбысӕйхӕцӕджы хай кӕндзысты сӕ фӕлтӕрддзинӕдтӕй, уӕрӕхдӕр кӕндзысты сӕ профессионалон зонындзинӕдтӕ ӕмӕ базонгӕ уыдзысты республикӕйы культурон бынтимӕ. Богалтимӕ кусынц Уӕрӕсейы студентты иугонд командӕты сӕйраг тренертӕ. Спортсментӕн сӕ боны фӕтк куыд цӕуы, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Райсомӕй партӕйы уӕлхъус, изӕрӕй та гауызыл. Спортсментӕ ӕрмӕст ӕппарӕнтӕ ӕмӕ физикон цӕттӕдзинадыл нӕ бакусынц. Уыдон ахуыр кӕнынц биологи, морфологи ӕмӕ ма ноджы фондз дисциплинӕйы. Дзырдӕн алцыдӕр, цӕмӕй хъӕбысхӕстмӕ наукӕйы рдыгӕй ӕркӕсой. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ сын уый фадат дӕтты хуыздӕр сног уӕвынӕн. Гелиотропизм, геотропизм в биологии. Абон, зӕгъӕм, ныхас цӕуы гормонтыл, буары биологон бындурыл. Тестостерон, инсулин, адреналин. Сӕрмагондӕй уыдонӕй аразгӕ у спортсмены рӕзт. Зонындзинӕдтӕ богалтӕн амонынц Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты профессортӕ ӕмӕ доценттӕ. Ребята заняты, как в спортивной Фӕсивӕд архайы куыд спортивон цӕттӕдзинадыл, афтӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕныныл дӕр. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй фӕсивӕд кӕрӕдзиимӕ архайой лымӕнӕй, сӕ арӕхстдзинадӕй дих кӕной, фылдӕр уа сӕ фӕлтӕрддзинад. Уымӕн ӕмӕ фылдӕр сты физкультурӕйы факультеттӕй. Фӕлӕ ӕнӕмӕнг фылдӕр кусынц гауызыл. Спортсментӕ архайынц Хӕдарцаты Асланы номыл академийы. Хуымӕтӕг тренировкӕтӕй уӕлдай ма регбол, физикон цӕттӕдзинад ӕмӕ ма суанг футбол дӕр. Ӕрбацӕуынц сӕм зындгонд спортсментӕ дӕр. Богӕлтты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ разамындӕй сын ӕнцондӕр вӕййы. Я очень рад, что вот студенческий спорт развивается уже. Студентон спорты райрӕзт мын ӕхсызгон у. Ацы аз архайдтам дунеон ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты, уыдыстӕм дунеон чемпионаты. Багаты Арслан ахӕм ӕмбырдты фыццаг хатт ис. Зӕгъы, лекциты фӕрцы ӕндӕр хуызы хъуыды кӕнын райдайы, хуымӕтӕг дзауматӕм ног зондахаст фӕзыны. Ныртӕккӕ студент ахуыр кӕны синергийы профилон факультеты. Ӕмӕ йӕм кӕд ныридӕгӕн бирӕ хӕрзиуджытӕ ис, уӕддӕр сӕм фӕнд кӕны дунеон чемпионаты сыгъзӕрин ӕмӕ ӕнӕмӕнг олимпаг майданӕй баххӕст кӕнын. У нас в 7:30 утром бывает зарядка, час. Райсомы авд сахаты ӕмӕ ӕртын минутыл райдайы зарядкӕ. Ӕххӕст сахат фӕархайӕм, уый фӕстӕ фараст сахатыл аходӕн. Фараст сахаты ӕмӕ ӕртын минутыл лекци, иуӕндӕсыл тренировкӕ ӕмӕ та изӕры фондз сахаты ӕмӕ ӕртын минутыл дӕр тренировкӕ. Арсланимӕ иумӕ ӕмбырдтӕ цӕуынц ӕгас Уӕрӕсейы богӕлттӕ Дагестан, Буряти, Цӕцӕн, ӕдӕппӕтӕй 40 адӕймаджы. Сӕйраг нысан спартакиадӕ, уым сбӕлвырд уыдзӕн олимпаг иугонд командӕйы хыгъд. Ӕнӕмӕнг хъӕуы бындурон цӕттӕдзинад. Это дополнительная возможность для этих ребят реализовываться у себя. То есть Фӕсивӕдӕн хорз фадат ис сӕхи ӕмӕ сӕ университет равдисынӕн ӕмӕ сӕ фӕлтӕрддзинад фӕфылдӕр кӕнынӕн, фидӕны азмӕ сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Ам бынаты тынг хорз тренертӕ ис. Ӕмбырд ахӕсдзӕн дыууӕ къуырийы. Богӕлттимӕ иумӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрбацыд студентон командӕ грекъаг-ромаг хъӕбысхӕстӕй. Ныр цӕттӕ кӕнынц Дзинагайы. Разамонджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм тренировкӕтӕ сӕ фылдӕр разӕнгард кӕнынц ӕмӕ ӕххуыс сты ахсджиаг старттӕм ӕххӕст хъаруйӕ бацӕуынӕн. Саулаты Алана, Санаты Давид, Туаты Валерия, Малиты Данил, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.